Nanuma lesu tale na gauna. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena gauna vakarautaki na Yadra Bogi kei Vika. Na mauta mai vuqa tale tiko na veisere waraki kemuni ena gauna vakarautaki oqo na Yadra Bogi ena Bula FM. Ni bula vinaka, o yau o Vika Naisoro, rawa ni o na tomani au mai na 7 ena yakavi ki na 12 ena bogi levu. Ena gauna vakarautaki, sa i koya na Yadra Bogi ena Bula FM, e naba dua ena sere. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Tukutuku rogorogo vinaka vei keda e Viti na nona sa mai digitaki o Voreqe Bainimarama na iliuliu ni noda matanitu ki na itutu vakailiuliu ni matabose ni United Nations Economic and Social Commission ena veivanua vakaEsia kei na Pasifika se UNESCAP. Oqo sa ika71 ni gauna me vakayacori kina na bose oqo, ka a dau liutaka tu taumada tu na Prime Minister mai Bhutan. Ia sa mai soli na itutu oya vei Bainimarama ni oti e dua na yabaki na nona taura tu mai na itutu vakailiuliu ni matabose. Era vaqara tiko na ovisa ena gauna oqo na draiva ni lori ka coko ena dua na vakacalaka ena yakavi edaidai mai Olosara e Sigatoka. E kena irairai ni sivia na totolo e taurivaka o draiva, ka vuna na kena dri tani mai gaunisala, vuna na nona mavoa bibi e dua na marama ka pasidia tiko mai ni lori oqo. Ia sa curu tiko ena gauna oqo ena valenibula mai Lautoka, kei na vo ni tolu na pasidia eratou se curu tiko ga e Sigatoka. Ena tekivu veiqaravi tale na waqavuka na Namuka i Lau A330, taukena na Fiji Airways ena Moniti ni macawa ka tu mai. Oqo na waqavuka ka a leqa e dua na kena gacagaca mani vakau ki Australia me laki dikevi kina. Ia ena itukutuku mai na Fiji Airways ena yakavi edaidai, oya na kena namaki me na veivakaleleci mai vei ira na pasidia mai Sydney ki Nadi ena Moniti. Ki na qito, a itukutuku rogorogo vinaka vei kemuni na dau taleitaka na qito soka, oya na kena vakaraitaki ena FBC TV na sotasota ni vuravura ena FIFA World Cup. Oqo se qai matai ni gauna me vakaitavi kina o Viti ki na sotasota ni qito soka ena ivakatagedegede ni yabaki 20, ka sa mani nanuma na nomuni valeniwalesi na FBC me na vakaraitaka. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Ni vakacegu vinaka. Ni sa bula vinaka na turaga kei na marama, ni bula vinaka na cauravou kei na goneyalewa. Ni sa bula vinaka na gone, ena dua tale na noda gauna ni wawa ikatalau ena mataka edaidai. Ena veidelana mai Naitasiri. Ni bula maleka, qo ni Milote Naisorotabua. Ena loma ni vanua mai Seaqaqa. Ni bula re, qo Samuela Sauli. Na noda gauna ni wawa ikatalau ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Mai na 6 ki na 9 ena veimataka, Moniti ki na Vakaraubuka. Ni qai namaka.